Angauba laysin marakta uriba amuba chingsang pareng nakoy asi thokliba tha thawan michaksing asigi makhada sang na yataduna kayada nungay na tumliba phajayda malem ima ibema nahaki mahusagi saklon na si onthok na ingtapida ahingi asikpa na sumduna nakoy di nungay na tungkol talido adubo laibag TV na chatampak ay di wana leled ako kaupumagi masaygon na cha ay gipunsi na changjaduna layragliba ase chahi kumjayam laklido singlon kaya nagkanjin kraba ipamlamdam mado urak tabag kuirakled ako Kanano? Nahakanano? Imagum labi. Nang bukanano? Imagum labi. Ay busing na gano. Adu di hayo. Nahakanano? Karigi mapamasi dalak mo no? Ima. Ay, may tay ni. Ha? May tay ni hay ba? Mani ima. Ay may tay ni. May tay oiraga. Mapam asida na karito walak liba. Ima, pum na magkuon na tamjage. Sang japam hana amuk to pibiyo. May tay ni hay ba na dronang bo? Tamdakan ba may tay na singda karigilak pa no? Tawaya si hing na ba? Sang japam mamatadi hana amuk to pibiyo ni ima. Kulgito nga si Lando na ay yung masimagtada nahagti kamdaw na lak liba. Imagum labi. Kulla sibu. Ahing damisang bayadabra. Yade, nang ginatway ado hinglabadi, mapamasid hadok to na yam na tuna satkro. Satkro sa lao! Nate ima. Nasahabo nung sibiyo. Ima na ay gitaway bukan biyo. Ay di ngamloy. Satlo, ahinga se, kaday da na umalayruso. Aduga, noong nga laga kulag pagi mapamda changjo. Atom na haibigan ima. Nasa na sang jaraglaban ni. Ay bunong sibiyo. Ay di ngamloy. Sakro satlo, ahinga si makaday da na umalayruso. Aduga, noong nga laga kulag pagi mapamda changjo. Kulag pagi ahak pasayrak layrabasu. Ima na ibukan biyo ni. Ay siya, nupini haibadi kang labanatra. Nakoy may taygilamda, nupagi wata da na nupi na karingam bage. Mapamasida sinindrabadi, yam na tuna sakro, chatkro sakro. Natrabadi, nakoy gumba ama hatpadi, pattaba mini haidana, nupi ay nasu, lain na hatpangam gani. Chatkro, mapamasid hadok na chatkro. Kangi, ay na may taybo, chap chanak kangi. Sahi kaya lishang china, punsigi hau kraba kayada, o kraba ni may taysing itat ay ba, ikahida ba may taysing. Tamdakan ba may taysing. Amok ka suhay ba sini, chatkro, mapamasidagi yam na tuna chatkro. Ima, amuk ta kanta biyo ni. Ima sutara natra. Hujik tampak lamdamda, awa haiba kangluk aduna. Kan nalandarak tuna, tampak tamay tay amatalay mangamdre ni ima. Ha, kari haiba. Awa lan mi tengkol na, kunggang giyum tong kudingbo, sang duna, otle. Nupi ang kakta na, paktak na nahat kre. Hanu hanati na, nupa kuding makut yadi leng duna. Manam lichay thaduna, apang makakta na, shan iroy loy bagum, minay ohen na ba pukre na ima. Kari haiba. Minay oy na paduna, pukra ba ko. Oh. May tay siya na ako nung su. Awa sing namun bikre. Awa haiba tu kito na, nupa matalay ba yada na, siya na kre na ima. Nigtaw masakay su, awa sing bukido na, kaigi mamang da sanaw na, mamay piral saraga, mapikaw na sen bagum, samsi kay na sen krabak ko. Ima na haibiri ba dumak, atsumban. Ay su, makoy gi ini. Irayibakan mangamdraba, pangdraba michien ni. Nahagkanano, singat takno, losin taw sinagano, long nam hay bawahay su, hayrakano, tukase. Ima,
Nasa aseng do haijage. Nasa habu singnabiganu. Ay bupokpi imana. Koyam sanu apanbi. Ay bupokpa panthauna. Maidingu lairian khomba. Aduga nasa aigi mingna Herachandra kauze. Oh, adudi nahak ningthaugi machani ne. Ningthaugi I. Mani ima. Ningthau macha nangna karigi aigi khopung khunsida na thwai kan biu laklibado. Nahak kise ai koi bu longnam nam thaki khanna laklibra. Mai tai ningthau macha nabu yekna bana hat kini ki badagi na thwai kan biu haiduna loibi singda chelaklaba. Tukase. Ima, matangna tanphamna yadadana nasagi pangal pumba mangkhrene ima. Pangdabani haige. Kari pangal do nahak na mangkhribabo. Ima, pumnamak masoi takrene. Amatta tinaba yadre. Isingga thawga du mangairene ima. Apunbagi masakshu mangkhre. Nungshibagi marishu tatkrene ima. Ikai daba ningthaugi nawa ado taningde. Mafam masidagi yamna thuna chakra chalo. Nabuk chel pikpa sana isingi chirol karol lichat sajana amukka sohana yengingde. Leibak miyamgi khandaba ningthaugi mafam tama uba lisat phattaba ningthau. Ningthau singmi singna nungshide. Ima. Aikoi asibu singda tongi singmi ni haiduna leibak asigi lonchat amatta khangnam loi khanbra. Khanglibane aikoi shu maitegi leibak haibase. Haukibana karino satkibana kanano. Nangbu sana I ama oibagi napa napu kayagi purol kaya suba phawbagi mathauna maringzen sajat lonchat kaloina maming haiba ngamjarabagi. Ngamloi nahak haiba ngamloi. Nakoina khangba haibabu miyam hupna ngakpiba sanagi tangbal. Aduga nanaina sin kayana mathoi yauna taluraga kataraba potlam. Nasa nanaina ningthina thong thaklaba mathel lukoi khara adudagi henbana sanagi kangkhana langliba sana haksangna yatariba sanagi phamu. Amaromdana macha mawa leirabasu masa lesabi oirabasu masak matau phajabi oigi lamdang kharaga hedo herau kaduna apa mi hauba koknaba konsinduna leiba asi khakta natra. Ima, hayo, nahak kanano. Taibang mi oina poklaga napa napu kaubro. Igi iram mutlabadi napangang karam na laygani. Ningthaugi ina hairaga sanagi I sagraba amangba mukak lay maruna olakpa lamsat yaudaba maitai ningthau masak kaina. Ningthaugi mafam tanabada laybak kangkhong saiduna khuntak lansia se thokpani haibase nakhoi tampaki miyamna khangrabasu. Makoina makhongna kauraklaba nabema ainadi sitnana khangba ngame. Hayo ima, nahak kanano. Nahak singmi nupi oiramloi. Hayo, nahak kanano. Wahangado, hangado. Nakhoi ningthau masagi hangnabi ngak ado kangano. Kan bahuraklabadi kalliba na ngak ado singnay bakithen asida mongkhangna tahagani. Singmi nupi na karamba maitai nupi na karamba singmi tami ima matigi machani kari khenabalai. Mani, nang maitai nupi ni. Mani, aihak maitai nupi ni. Matam aduda aibi pokpa ipado amangba mitopki ina onkhiba ningthem cha singadugi sajat ai pende. Kari, aibu amangba I. Aigi ipai pubu amangba I. Aibu amangba I ni haiba. Mane, nangshu ningthemgi I oirabadi thuna chatkro. Mafam asidagi ningthemgi I haibase mitsina yengningde. He nupi, hera aigi mangda, hera aigi ipai pugi maming panbadi nangi natik natte. Hera aigi singlida irik ama lairiba makai adugumba yawadi kanagumba layeng amatana anirak suna khalaloi. Taribani maitai haiba phurup asina malem masida sinba thungna. Sahi kaya lisang chitna malem laikoi pung asida haina humna ining tauna palakpani. Madupum namak tausinabani wasemni warini. Ngasidi nakhoi pumbasu khongjaba khakta ngairaba haugat pangamdraba nongsani. Kari,
Washem ni haiba. Tadabra na hakpu. Idaw maiding uning thaw khombana. Nongbalon chanu lin thoingan bi panaduna. Maru hunjakiba. Ining thaw kiyambana. Shatab da lishing amaga. Sahum mariputarani thoida. Khari jingkhongda sandang kaya ira laga. Bong ning thaw chawpha ke khombagi mathakta. Atam nana landaduna. Kabuk yang laukiba. Mungkhong mungwai lamdam phau landaduna ining thaw gi matik utkiba. Asigi sum mathakta nongpok lomdana loijiri sing makha romdana mia tongching ningthi turel mapan phawba nakal lamadana yuning phawba pak labangam khai sandokhiba tadabran hakpu Taningde Madura nahaki napal ladugi mayaina nakhoi ning themsa matkhaina leibak kangkhong chaina ba singmi tami marakta amanga seng khaibi ba migi nupi munbi ba masi khakta natara ningthau macha nakhoi gi natho nakhoi ningthau macha singna migeng karan chanba yaba masak matau phajabi singmi nupi amatasu mafam asida ri phangloi chatkhra chalo iya nupi Herachandra ingonda singnarabako aina pairiba thangsang ase lasing mapon natteko palem ni khanduna ima ko khibani saman lengman nabo oiram labdi hera aigi iti khangan gadabani nangumbana su aigi ipai pu panduna ngangba sari miche nangna su natik na thauna leiba saraduna aingonda akan aring singlaba miche nangna aingonda wangang kanjau hunduna leibak ningba macha sariba sarkhra chalo taningde khango nangdi miche ne miche kari ai bu miche ni haiba iya mane nangdi miche ne miche da miche haiba bu nahak sawbro nangumbana su aigi ipai pu panduna ngangba sari iya nupi iya nupa nang bukanano ai gi himang maktada ai bu pokpa imada nakutta thang paiduna akan naring singbade thang adu paikalo ai ga ta sain se Ibong, amok tangay biko. Ibong nga ni magthoy na saubi kigano. Thang suta sonjin biko. Mawa mapaw hangdana kundalak pa mi amabu. Hekta hat patupataw badi tawhay dabaw ay ganine ibong. handu o paino ibungo karigi aduk pingbano nabuk amuk tataktak magi mathwai kanbise mana sauri base imana sauhan bani mapa mapu panbagi magi mathau tawbani hauji maitai leibakta awa haiba zatuna leibaki nupi angang phawba takna tumna halaklen he si yongna wari ne ibungo aduga karigi mana mafam asida karigi mana imada maramdudi takisi mathwai hana kankisi chingmi tami haibase hekta hana haide ko ibungo imagi pari nushiba nangbu pokpi palemna nangbu karam konda tharaklibano mafam asida imana nangina thauna yengbani ima bu waroganu ko se ima kauro ingonda se nachilado lumlaganu ahan bada nahagna ima kaukhiba aduda thotlabi imagi thamoy ase loina petkrabani ima haiba wahido amuktaga kauro ibungo ima ibungo hogala pariyakham ngasi kauba nongsidagi nanga thana mahaksu icha oirabani ko singmi tami anina imagi mangda lepase imana kayada nungairaba singmi tami anina imagi yetki oigi pambo moina lepase imagi thamoyase pere thoinu imagi thoinu lembi Ima, nabung sigi chananaba thaurang taurasiko hoy ima.
Ibema, numidang asida, nang na ipagi kangpok asida tungbadi. Ipagi kangpok sang asida di, siyang maruama, pi matat ama layba na tedo. Nama na siya na kamdaw na, ay giyaw hoba yung masida, layga daw ribano. Panthaw man ba, imay jadi, thawai asitabu hinglabadi, atay makhanjadre panthaw. Sanglao, mapanda ko'y na layga no. Yengo, khunggang masya asida, nanggum na tasindu na laynariba. Lanjen lagpadagi tunglariba, saydang lariba, pumna makshe, sara na mapaw, sarak taba kuiredo. Ahing nung tildadi, awabu kibanina, kanasu mapan thokna kidredo. Sak haibado, hui matuda pakpa, maruwa mapaw ba, unarak trabanine hei saibema. Panthaw. Numidangi amamba maraksida. Thabalgi mainganda. Hingnabani haiduna. Peruk poiduna. Uhay wahay apangba. Koi thi-duna sanaraga. Mana laynariba. Imungda. Mana manin naidana. Khunggang asidagi. Kubay ama pauba. Hendoknaba natine saibema. Panthaw man ba, kari upay lay. Apang bahatlaba, tinglaba khuding kaklaba, tamthiraba mihat asida kanana, ayuk nungtil masinjak thibang hamgani panthaw. Onthokpa ni ibema. Mi khuding makse, magi thawai tabu hinglabadi khanaduna. Ayuk nungthilgi matamda, lambi lamjawda, jiba amatta thoknadi. Yumlak kairakta, hui hogdong, nganu khunu phawba, masinjak laynadabana, ta-duna sinare. Panthaw man ba, mataw asibo, libak asigi mapang khuding dasu tawriba jala. Yang haydraba janida ibema. Ipasu, hana mapam masida, kangpok sang asida layramba natedo. Impal nongpok maikaydagi, mathang selak libani. Kari lamdagi oirabano panthaw. Sikhong haiba lamdudagi ni isanupi. Awasingna hana haurakpase, kaksing, palel, khongjom, hairok maigaydagi haurakpani. Mathang sarangpat, sikhong, yaripok yoksalai. Kaiduna siyanaba marak aduda asonbi nama aduga, aiga. Mathang, ukhong amadagi wakhong amada. Nongmahijing sing lalaga, takhel, sanjenbam, tinsit lambi da laklaga, lamsang, kumbong, kangmong, laymaram pauraga, nongsup singkhong asi yaurak libani. Ima adudi, karayda laykrabagi panthaw. Nama adudi, maraibak phakray bema, sadaba thaktaba, asiba anaba, yang haydaba uhaydaba kaya, taru urubadagi, asum sonjilaktuna, nongna pudit puna suba ahing amada, napahaybu thadok lamlaga satkray. Adong aiko, nangdi kari lamdagi lakpano. Panthaw, imay jadi. Hayo, nama na siya kari lamdagino, mapam masida, kamdaw na laklibano. Na jadi, ningtemja kulup amadagi ni panthaw. Isyagi mingdi kari kauba. Yay pabi kawi panthaw. Oh, may muthalo. Khangpok manungda may thangano. Awasing na arapadagi ugani. May muthalo. Oh, laybaka siware dako. May than ba phaw yadre do. Wari sabi gano. May muthat na ro.
Subol, nahakti aigi thajaba mini. Ai maitai kana amabu thajade. Adubu nahakpudi aina thajay. Tau Subol, miyoiba haiba sidi, longnam haiba, masak udaba wakhal gi saklon nasina. Nungaiba pangnaba hotnabada lamjingduna pui. Aduga karigumba masina ona tainaba mahai laktuna. Amuk madudagi hena awaba nangba yabagi sathiba lambidudasu chairak kayaga loinaduna namduna chathalli. Nakhoi maitai masasing ase longnam yamna hai Subol. Senapati. Nakhoigi namaida nokliba minok aduga nabuk ningda leiriba wakhal aduga kaidongnungda samnade. Adubu Senapati. Nanai Subol aidi atai miga manazade. Imana pokpadagi aidi oidaba tawraktri. Maduda longnam haibadu adumak yaurabani Subol. Aidi asengbata haijabani. Adubu aina hujik nangonda hangli. Nahak ningthau oiningbra. Nahak khumde. Madugi paukhum ai khangi. Adudi hayu Subol. Herachandra hairibasi kanano. Mahak aina yamna kanna phanaba lang thakli Senapati. Hek phabaga mabu aina Senapati ki khutta sinajagani. Adubu Subol, mahak adu nangna irai laina hekta phaba ngamgadaba misakti natti. Herachandra araiba misak ama oide. Mahakna awai khoigi ithakta laman singnanaba lalong kaya chattare. Mangonda lausing thongna maringjel luchingba ama oibagi matik maya yawba haibase tawthorakliba thabakna irai laina taki. Senapati. Ngaiko, nangna haininglibadu ai khangi. Adubu, nangna engonda haigadawriba thabak adudi nahakki natik natte. Aina hanglibase hana khumko. Takpiyu Senapati. Magi matung illiba misaksing asi kana-kanano. Manikhomba, Khamton, Samu, Amuna chingba kayani, aduga kabui pakhang kharagani tai. Adubu Senapati. Makhoigi marakta aigi mi su adum yauri. Samu haiba nupa ase aigi mamana pokpa ise nupani. Maabu aina taret chenja kaya piduna. Herachandra gi thaurang kaya khangdoknaba hotnare. Hojik makhoi ase lamangdong maikaida lei hai. Ahing da kumtharaktuna tapakta michang khomlaga ayuk nungthilda chingi kabui khulsingda kaduna loli tai. Adudi Subol, Samu haibadu aiga unahanba ngamgadra. Ngamgani Senapati. Phare adudi. Aina nahakpu achauba phamthon pigani. Nangi nathongna adu yenglaga nongmata oirabasu ningthau oihengani. Adubu Subol, karigumba nabukchel sheblak-laba. Mikup aduda nang aigi maitaigi itana masu olaba thangsang asina nangbu hatkani. Aibu thajabiyu Senapati. Aigi ise nupa Samu hek lakpaga anauba lalong kayagi paw tamjage. Aduga Senapati nasu aigi imangda thamkiba wahaising adu ngakna chatpigani. Herachandra bu hingna phadaba yade Subol. Hingna phaba ngamdragana mabu thengnaba maphamda hingna thamba yade. Ngasi hayengda phadaba yade Subol. Ngasi hayengda aigi awalan mi lising ama thunglaragani. Aina nangi nakutta aigi lanmi chama sinnagani. Nahak Manipur gi ningthau oiragadabani Subol. Nahak pamdabaro. Ningthau gi phamungda nungaina ona thoina apamba maharani singa lenba. Nahak pamdabra. Ahawba mathel khoi kayabu yakhong thumna chaduna kuchu kumen ngorok ngauna hingba. Nanay na sen chama na
nakhongda tuduna nanggi yathang tabu ngaiduna leibadu nangbu pamdabara subol. ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ Masinasu loidri. Nang nadolay thakta tongduna nanay na sensinggi mathakta yathanggi sajay paiduna lamhen ba kayabu nakutja na warakpa pamnay ba kayagi mathakta pamduna nangakta lay paring thangduna mi khuding na nang buubada makut lon na duna nonjabadu pamdabara. ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? Aduna Subon, nahak hainakiba wa ngakpatay. Nupa oina poklaga masagi wa ngaktaba midudi asoba mi oiba ngamdabani. Tarabara Subon, ꯊꯥꯖꯩ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ Herachandra karamna phagani. ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ Soidrabara Subon, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝ ꯁꯨꯕꯣꯜꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯈꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯁꯨꯕꯣꯜ. Ay nangbu thajay. Adubu, tabak na utpada yenglasi.